السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Wananyasi watukufu, mwana tsi wa mdzima. Nganimwambiyoni hadisi yadjiri usiku wa djana. Ye hadisi yo pvo yadjiri, tsidjiviwa nimwelezeniyo, ike mfano, haina mndru ya maruhe, haina mndru ya siuha ya maruhe. Ye hadisi yo nandzo nimwambiyeni yadjiri djana, na isomese wandru wendji. Mndru yadjoka pvanu mwana tsi wa mdzima. Kapvatsi udjuo edjoka uhosa mndru. Kapvatsi udjuo edjoka uswaliya mndru. Pvanu eka mndru hafu, ngena besoin ya hundre wandru wamswaliye. Halafu wandru wadja uswaliya wala kutsudjuwa ndo pvi ulo na roho ndjema, ye swala yahe idjoka uka makubuli harimwa wandru wala, idjoka utsongeza undjiyo harimwa ze rehema za Mungu. Mungu usamehe zambi, kapvatsi udjuo. Ngapvo wandru wakudjuwa waka Marseille, mndru afikiri ngudjoka uswaliwa Marseille, mndru enda fu Paris. Walo Paris ndo wamswaliya. Ye djanaza ikaka iredjei Marseille, sha hadziwa Paris, awe djanaza ipvahiziwa mndru enda dziwa Komori. Ngapvo wako uka Paris tsena, mndru afikiri ngudjo hufa yaswaliwa Paris no wandzani, mndru enda djihundru afu Marseille, awu afu Lyon. Awu afu mahala hundrwadji, mndru haswaliwa, ani, haswaliwa iho no walo Marseille. Hau ye djanaza ipvahizwa ende Komori, awu hadziwa iho. Haizo kapvatsi udjuo endo pvi djoka huhosa. Kapvatsi udjuo djoka husaidia. Ngapvo wanadamu, nde mana ndzo nimwambiyeni mna kiswa djiri djana. Basi ndrongo zinu ngapvo wanadamu weko kwatsuelewa. Mndru tsodjuwa hayenge bani haya, hayenge mwananya bure, na kutsudjuwa endo pvi djoka hufai. Kutsudjuwa endo pvi djoka hufai maudu awo shao. Mndru tsodjuwa pvadja mndru adja lola dahoni. Ye famila ngwatsungo handza ze mali za shemedji. Watsondo hundra ze mana zahahe. Sha watsibwele dzitso wamwona. Ai, ye yapvo dje? Yani ngwandzao, yani wotsi wa mdzima, ngumfaini. Ye yapvo kamtsandza mbwele dzitso mumwone dje? Ngotsonda mndru enda lola dahoni, le fami, ngwahundra ze faida zahe, ne ze mali zahe, ne ze nvu zahe, sha kotsandza mbwele dzitso mumwone. Ye yapvo dje? Hau mndru aondo, wadja mndru, adja lole mwana hao, mwanamshe, halafu zila fami zahe mndru mme pva, ngwandzao ze faida zahe mwanamshe wola, wahundre ze mali zahe mwanamshe, wahundre ze faida zahe mwanamshe, sha kotsandza bwe matso mumwone. Ye yapvo dje? Tsandza bwe matso mumwone. Hau mndru harenge mwananya hazini, mndru amtra hazini, wola mndru amrenga hazini adja kausha mndru. Haizo tsi ntsi ndjema, ingapvo hatwari zindji. Hau mndru asaidia mwananya, hafanya ndjema, zila ndjema zidja zikauha zirendeha ajali ya mndru. Zila ndjema mndru amba ngufanyo, zikauha zirendeha ajali ya mndru tsena. Haizo ngamandzo nimnikeni mna kiswa yadjiri djana. Yake msomo, tsena nampartage message inu hakuu swafi. Yike msomo, isomese wandru. Walona ze roho mbi wayongo wananyao bure, na kapvatsi udjo shinda pvohe mwananya mariziki, haina mndru atsoandzishiwe riziki yahe, wayenga mndru kuna kaumbuhe riziki yahe. Hata. Basi mna hadisi wondoka usiku wa djana, tsindjiya mahala wandru wahulao mba hindru. Mimi Djibril, sa tsiwaswili Paris, alhamdulillah, ngamdjoka uka hunu Paris, ntsu nne za kamili. Tsiwaswili Paris, ngamdjoka Paris pvanu, ntsihu nne za kamili. She mna hadisi wo hadjiri Marseille djana. Mna hadisi wo hadjiri Marseille djana, raha nedja waswili hunu Paris. Tsika undjia pvahanu harimwa restaurant, nende nahule mba hindru. Basi apvo nende nahule mba hindru, ho Marseille djana, pvo nahule mba hindru, ngami pvondze, na pvala wandru walo pvala, ngapvo Warabu, ngapvo ntsudjuwa, ngapvo na Wakomori. Halafu ngamdjo nihule mba hindru, mimi ntsondja pvala restaurant nihule. Halafu harimwa wandru Wakomori, nga wandru wakantsi pvala ngapvo Wakomori. Waka uhadisi, mi ndjaka ushiye mahadisi hawo. Mi ndja ishiye zo wambao, ntsudjuwa pvala nguhadisi ndeni. Sha tsika udja nidjuwe après. Yapvo naka udjuwa après ndazi, ngamdjo ishiye mna kiswa wu, yake msomo. Apvo ngo hadisi yo ntsudjuwa zendao pvala. Ngamdjoka heni mahala, ngapvo wahandzao, ngapvo watso uhandza, ngapvo wadjibu nawe, ngapvo watso djibu nawe, nde namna ye dunia. Kena ukiri mndru andziwa no wandru pia, yo hata mtrume wa kairi, kadjandziwa no wandru pia, na wende mtukufu, kadjandziwa no wandru pia, watsoka wamwandza, wako wamhenga, yende namna ye dunia. Basi, hata Mwenyezi Mungu yaumbe dunia, ngapvo watso handza Mungu. Hata yaumbe dunia, eyariumba, ngapvo watso handza Mungu, eyawaumba. Kwatsuna haja hata humwabudia, kwatsina haja naye, subhanallah. Haizo sisi wanadamu si ndawo. Eka Mungu yaumbe dunia, ngapvo watso handza Mungu, waishe Mungu afumbulwa randzi. Efatuze sisi. Haya, eka mtrume yatolwe nyongo randzi, hakana waka humyenga. Kutuya sisi. Basi, wakana mahadisi pvala mi ndjaka udjuwa mi tsindjia mwandzo nihule mba hindru. Tsihimi, tsiuzisa ka mwandzo nihule mba hindru, shahula, mwandzo nihule. Halafu ne ntsu shata, wadihi mba hindru pvala, tsidondza nkauhe tsundru, ngapvo mwanamshe yahawa pvontsi. Mwanamshe hawa pvontsi pvala, yani handja shetwani. Mwanamshe yandja shetwani, yani Mkomori, haremwa ni shetwani, halafu mwanamshe ngutapalo pvontsi na gwagwagwa, tsono ndo wadjuha ne fidjo rambio, wamzingara, go, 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 mwanamshe nge pvontsi. Mwanamshe nge pvontsi azinga ora pvale gwagwagwa ne fidjo, ne mahiyo, ne fidjo, ni soshemeza. Ngodjo mndru yandjolwa ni shetwani ukana nvu, haku swafi, mndru yandjolwa shetwani, Iyo be sho hamba nge wena nvu sha ho zingara mdru na shetwani, yo ngandzo mke wa ili wa raru, ka mdru we ukana nvu, no, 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 ka wandza shetwani. Halafu mwanamshe ula nge wontsi andza shetwani, gwa, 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 na fidjo na mahiyo na indrini. Tsona ngapvo mwarabu ya roha ngondo ye msome dua. Mwarabu wadjuha, hende hindri wala ngutso msome ya bismillah rahman rahim, msome, umsome, ili yadjo udaza. Ula mwanamshe akontinye le fidjo na indrini, handisa ngwandzo atowe ze nguo. Halafu ngwandzo atowe ze nguo, mimi tsika uhena mna naona ni, tsono kapvo ye situation ngiyo ndziro, ngedjo kobidi nende na msaidiye ni msome ili ye problème ile ilawo. Halafu tsika uhadjau ngana angalie situation, tsishanga mdru pvala pvambo bofu. Nguna ubariki bo fundi Djibril. Sha mimi ngamhutsaho bo fundi Djibril. Utsisome mwanamshe u. Utsimsome. Tsena bo fundi Djibril, ntsina hubuliya umsome, utsimsome. Tsambe urende. Subira, mina Rahman, subira. Hamba emdrume wahe uwo, mwanamshe uwo, ulo pvontsi ulo ne mazetwani uwo tapalo pvontsi yapvo. Emdrume wahe tole, ndekina wo mzingara. Ngwapvo tole mdrume wahe mzingara. Hakapvana kahude, apvasa inu rawe kandja pvanu. Hakapvana ude hata. Pvo yawona pvala hamba, tsuwo Djibrilu hanyu uwo, tsuwo Djibrilu hanyu uwo. Mwendza ndrabo tsidji, yani, pvala mbaindi, hamba tsidje, Djibrilu hanyu wa ndrabo uwo tsuwo. Djibrilu wa, hata ndrongo zindji, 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 yani, ndo tsoda mndani, yani, wa ushi wahe, ne zindrini zahe, yani, mtswayi, hendizo, mtswayi wahe, uwo, mtswayi wa hanyu uwo tsuwo ngudjo. Halafu wanambiya ngulambiyo ka, utsimsome. Kuna usome mdrumshe wahe, ba uwo rika pvanu apvasa rika udebate rika ushindana, hamba ka undja pvanu atakana hula ule. Hamba Djibrilu hanyu tsuwo ngudjo pvanu, mtswayi wa hanyu tsuwo, yeye mwendza ndrabo hanyu tsuwo, fundi wa hanyu uwo tsuwo, fundi wa ndrabo hanyu uwo tsuwo ngudjo. Basi, emdrumshe wahe tsuwo, haremwa pvo nge pvontsi yapvo, ngutapala. Kuna humsome yapvo fundi Djibril, wo mrotsi, nadjisome. Kana djisome riwone, ba tsuwo. Mnyezi Mungu aka umwonesa pvaha. Mnyezi Mungu aka humlipva pvaha direct. Kaidjapvira wakati Mungu tsongo mlipvo direct. Mdrumshe wahe haremwa ni mazetwani nge pvontsi yapvo. Nda ile wakomori wadungu wamba uka, apvaha, mdru ngutsolipvwa apvaha, mdru ngutsolipvwa hunu duniani. Hata djo kenda lipvwa akhira ngutsolipvwa hunu. Izo wakomori ngwadungu zamba uka, wanu wataka tsudo yehwa, mdru ngutsolipvwa hunu. Kaitsi ukari mdru adonde yehwa, hata mdru katsunikwa sheki, ngutsolipvwa espèce. Wakomori ndo wamba uka apvaha pvo ufundi, mdru ngutsolipvwa, ngutsolipvwa direct. Kapvatsi hata ya, kapvatsi udonikwa hata sheki, ngotsonikwa espèce, direct, ulipvwa. Zo wafanya ngotsolipvwa duniani. Haya, basi wola ngundziyo, kakuna umsomea. Halafu mimi ntsudjuwe débat sha ngunelezwa, sa tselewe débat kabala, ngapvo wandru kabala. Halafu wola, ulo ne mdrumshe wola, haka hunideya, ukaika nandza ye uniyenga, ukaye anti Djibril. Ngolezo kaye anti Djibril, ye uniyenga. Pvangu tsimwambiya ule uka, no. Yo kena utsongeza, ntsimsome dua, mdru ulo harumwa tabu tabiho, eka mdru shinda nimsaidiye, mwana tsi wa mdzima. Mimi Djibrilu, eyandzaya, Mmadi Swalihi ya mfaume, Mmadi Swalihi ya mfaume. Ani nge Marseille, mdzadze hangu nge Komori. Yapvo owendji ngwadjo hundra faida ya hangu, faida tsi ya mdzima, mwana tsi wa mdzima, wedjo nihundra faida tsi mpaka mdzadze hangu, mbaba hangu, au nde mwanama. Wewe unishiliya we video inu, ze faida zahangu, ngapvo wendji wazihundrao, sha ngapvo watso ushukuriya, ngapvo watso ushukuriya ndekeli. Faida tsi ya mdzima, mwana tsi wa mdzima. Pvaho wewe, haina mndru pvanu, ranyi mnishiliya, ni mndru yapvo, huzalwa ni fulani Abuda wa Fatima, sho wahundrao ze faida, tsi ndo wahuza basi, sha wendji wahundrao ze faida izo. Haizo apvo edjo shukuriya, yo mana, etsudjo shukuriya, yo mana. Haizo tsi mpaka mndru yani, yanandze, ngeni msaidiye, au mndru yanishukuriye, no, no, apvo yo lazima rimsaidiye. Sha, tsaniso djifikiriya uka, eba nisome, entsisome. Ye kiislamu, ibidi nimsome, nimsaidiye. Mwanamshe ulo hali ndziro, tsi basi, hasa, hazinga uronge pvontsi, tsi basi, nge hali ngwandzo towe ze nguo ende zahe hawazi, hosoni mwa wandru, ani mamrazi ngona mashetwani keliyo, yo ndziro. Sha tsi rini tsidjifikiriya uka, eka tsudamba namsome, ne mdrume wahe tsuwo wo anti Djibril. Katswandza niwone, katswandza bwele dzitso. Eka tsenda mwandzo nimsome, e mdrume wahe kana urudi yamba, eba niyo unika ruhusa usome mdrumshe wangu ndopvi. Ayo tsi djuzi sawe tswani, ukabidi niende nimsome. Sha eka tsido henda, kana urudi yamba, eba nihambiye usome mdrumshe wangu ndopvi, mi ndjahamba usome mdrumshe wangu. Wangu tsi mira, ndza mfikiri, au ka lazima mdru afikiri. Akhafu dhararain. Lazima mdru angaliye ezilo na madhara hambapvi, mdru mdru afanye. Eka ngapvo ndrongo mbili mdru pvima, enda ipvi ilo na madhara indji, urentsi. Enda ipvi djoka na madhara mapvi titi, wangaliye. Repvimise zo mbili. Randzi zidja mbili ndziro. Ayizo tsi imi tsi daza mwangaliye hula randzi shale fidjo lirendedje, mwanamshe ola ngwandzo atowe ze nguo, tsi sha wala mdrume. Laka hunde, wala kahunde ya, rana djandjiya, na mi hata mi ntsumdjuwa. Sha atsodjibiwa, uka nguniyengo basi, yani basi. Hadjibiwa ndayi basi. Basi tsi mshana mbiwa ka bo fundi, samahani kwezi bo fundi. Samahani wangaliye mdrumshe wangu bari bangu tabiho maskini. Wala dola mwana mme akahunde ya basa basa. Anungula mboka, samahani bo fundi, wangaliye mdrumshe wangu batsu ngono, yes, yes, yo ngiyo ndziro, bangono tsu hata fidjo, halafu haparo djiliwa ni shetwani keliyo, tsi musa kaparo djiliwa, leo handa uka amba aparo djiliwa ni shetwani keliyo, avant, sha iyo hale ngasina bese 2 mois, 2 ans, 3 ans, aparo djiliwa keliyo, sha ike djadja tsena, sha tsiyo imdjiliya pvaha tsena bo fundi. Halafu djwandza umwangaliye apvo. Haizo, tsitsengela pvala, mndru maili hamba waye waye. Hayi, tsitsengela pvala. Tsandiso msomea, tsimsomea, tsimsomea. Ila mbendru ila izi, alhamdulillah, ya djuha normal, ila shetwani akaumtabisha, tsandiso soma, soma. Mashallah, izi ya normal, ola mwanamshe adjuha. Tsimuziso kayi uparo hudjiliya, amba iparo ndjiliya, nkado handani. Sha mutabiha, eke linu na fidjo na mahiyo, sha iyo hale, tsa inu idja indjila leo. Halafu wapvo bo fundi leo indjiliya ho trengweni, na tsiparo djiliwa niyo dahoni, sha leo handa indjiliya ho trengweni, na fidjo na ili tsamba kaba stabu yende keli. Tsimwambia wanike mndru wa madji, wanike mndru wa madji, tsamba mdjo some madji yanu, niyavuzile pvanu unwe, eshele tsidjo redjei tsena. Hauka pvo sa iri somo ila, sha nge bidi nunike madji, risome unwe. Haizo, tsirenge mndru wa madji pvala tsisomo, tsimnika hano. Baanda ya hano, tsiwarantsi, ndja continue. Tsiredjei ngamwangaliyo mbendru nandzo nihule mimi, nihule nidjo ulipva nirenge. Baanda yapvo tsilipvi, ngamwandzo ndroge, tsishiya ula mwanamme ngumwambiyo kayi, e kudjamba ka kumwandza, na tsuwo nde yakaudja ufaya pvaha. Utsoka pvo mnde yana hindri tsuwo, e mana watsu djisome hindri. Pvangu tsimwambiya ula kaziya, be izo kazirendwa, mndru kadofanya ndjema, ye saidiya mndru, ye tsimbuliya mndru, izo kazambwa. Mndru kadofanya ndjema, ye tsimbuliya mndru. Hauka pvo mndru ngumenyo ze ndjema, yafanya. Mnyezi Mungu nde yambo harimwa Qur'an ukana, "لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى." Mtsimenye ze swadaka zahanyu, ne ze ndjema mfanyao, mndru atsizimenye, ha utsimbuliya mndru na humrenda nayi. Eka hurenge mndru humberjo dahoni, humrende ndjema, utsiride ndo trengweni, wende hudumdeya, na humpatsa aibu. Pvo wafanya ndjema, na izike yapvo ufanya ndjema uhundro ha Mungu. Pvo wasaidiye bani yaho wamrenga yadja hunu, wamrenda ndjema, sha utsurudi tsena huzimenye, ha udo mtsimbuliya. Mnyezi Mungu nde hamba, "لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى." Mndru atsimenye ze swadaka zahahe, ne ze ndjema zahahe, ha udo tsimbuliya mndru. Eka urende mndru ndjema, sha mndru karidi amtsimbuliya. Utsurudi ho mrende nayi, pvo mrenda ze ndjema zile uka, apvo mtsorudi ni urende nayi, ba tsi urende ndjema, kudja shukuriya, amrudi ni urende nayi. Tsidjao. Haizo tsimwambiyo ula ka mndru kazamba tsena, utsiziredjeze. Uka hari ngomwambiyo uka pvo, fundi tsuwo, uka humdeya na tsuwo nde yaka usaidiya tsamba uzo kazambwa. Sha mimi, izo ndjofanya, amdjofanya mna video, nisomese duniya, hauka kapvatsu djodjuwa, e uwo ndopvi yavumbulwa. Kapvatsu djodjuwa kiswa inu ndopvi. Yapvo fundi uvumbwa mndru mpashe, no, kapvatsu djodjuwa itsi vumbwa ndo. Ko kutsudjuwa le dzina la, kutsudjuwa uwo ndopvi. Sha inu mfano Mtrume, alayhi swalatu wassalam, wadjiri ndrongo, ye hamba, "ما بال قوم", tamba, ngapvo wandru wafanya ndrongo fulani. Yaani hamba mfano ili wandru wadjo ushenkeza, e mifano mema, watawe zambi. Haizo. Tsingana nimikeni mna mfano uwo. Zidjwa tsiroha, baanda naroha mi pvondze pvala mlindo mbagari, ye djoko dja nirenge pvala, eka kedja dja ndjo ndjari mwamba bisi, tsono ula mwanamme aroha ne mdrumshe wahe, ntsudjuwa pvala hadisi ndrongo ni, wadja pvondze pvala, washukuriya bo fundi marahaba mendji, ngaritsaho samaha, ba ngodjuwa si wanadamu wakati mndru djuwa, hatsoenga mndru basi, hamdeya basi, hau mndru hatsorenda dje, ngaritsaho samaha, tsamba mashallah, kapvatsi tabu wanama, yo ndekeli si wanadamu, yapvo kapvatsi tambo mani tsoka uyo ntsimana mimi, ntsina mbo mani mi na mndru, eka tsishinda mdjo saidiya mwanama ndjo ushinda, meka mndru aniyenge, hande, kana ushinda nipvunguze mba ndrongo tsoka uyo ntsi, eka mndru hande mimi, kana ushinda nipvunguzize ye riziki, Mngu anika, Mngu nde anika, o utukufu Mngu anika, yende anika, haina riziki Mngu anika, eka mndru andeya, ntsina upvuhe mbuwa bara ndeya, eka mndru andeya, Djibrilu kana upvuhe mashishiyo bari mndru andeya, eka mndru aniyenge, matso kana upvuhe bari mndru aniyenge, eka mndru aniyenge, amdjo pasha ze metro kawaida toujours, hauka, eka mndru aniyenge, tsi nde unilipviyo, ye train mi tsodjilipviya, kana kahuna mbiyo kare kahaniyenge, ntsina ulala nyumba, uka nyumba, mndru tsodjilipviya Farantsa, ndrongo tsungo djilipviya ze nyumba, mndru adjilipviye metro, mndru adjilipviya. Yaani haizo, apvo eka mndru aniyenge, ikutso konfanya na wendji, eka mndru aniyenge. Kweka uniyenge nyumba ndela uyo mtsodjoka ulala, ko mi nde udjilipviye nyumba. Eka uniyenge e metro mtsodjo ridini pashe, ko mi nde udjilipviye ticket. Eka uniyenge mtsodjoka uridini, izo ya nyimala, izo ndjoka nafanya mtsodjoka ufanya. Ko mtsodjilipviya, mtsodjangalia. Haizo, e mariziki ya Mngu, ye Mngu nde uniko. Haizo, eka uyenge bani ha. Uyenge mwanamshe waho. Uyenge sawa ne bani ha. Uyenge mwanadamu. Ngutsoka humrenda. Ko e mariziki yahe kuna ka ushinda uyarenge. Wamiyenga, humrende nayi. Hata besho uno mfanyila masahiri, hummenyela ze ndrongo zahe. Sha besho azimenye, sha kuna ka uzirenge. Ngudjo hundra tabu yatsizihundre, yazihundre haba na mashaka, sha kuna ka udjo urenge mariziki ya wandru. Kuna ka udjo urenge mariziki ya wandru. Lotsoka uyenge bani ya, umfanye nayi, umfanyile, umhusudi bure, umfanyile masahiri bure, sha kuna ka ushinda urenge mariziki ya mwananyu. Haizo, yapvo mimi, kadoka na umani mi na mndru, haizo, tsikandza nimnikeni o mfano uwo, uke mna kiswa djiri woyi, nake mfano, niziye pvanu ntsiletse, nake mfano, bo wananyasi, ba kapvatsi udjuwe djoka uhufayi, kapvatsi udjuwe djoka uhuswaliya, kapvatsi udjuwe djoka uhuombela dua wehifa kutsudjuwa ndopvi. Haizo utsiyenge bani yaho na umkinisha wala nde djoka udja uswaliye wehifa. Wala mkisha ndo djo dja uhose, wehifa. Mkisha wala ndo djo ka uhombela dua idje makubuli, uhifa pvene za adhabu zo kaburini. Mkirisha uyenge bani yaho, wende harimwa biro, uparise wala nde ulo biro hula, udjo koshinda usaidiyo biro hula. Mkirisha uyenge mndru, udwenda mahala watsahe mba kartasi, uhundre wala nde ulo ho kare wo biro iho. Au udwenda pvo ndziani hula pvo la gara, umyenge, umde, wendo uhundre pvala ende ufanyo hazi pvo la gara. Yadjo shinda usaidiya upvitso harimwa mrondo ula, uwo naibu. Udjo mkirisha umumwenge, umdeye, na pvala wala nde ulo mahala hula upveye, ulekezo, sha ngudjo wandru walo hazini hula, udjo usaidiye. Esi utsiyenge bani yaho. Utsifanye ndi basi karitsudjuwa mwana tsi wa mdzima, mwana tsi wa mdzima. Ze faida zo za wendji. Mwana uzalwa ni mbaba na mdzadze, sha ze faida za wendji. Ayizo uoneke mfano. Mpartage message iyo. Mwana tsi wa mdzima, ye kiswa inu, na ike mfano. Hata mpaka ndapvo ngaridjo honana, oharimwa muhadhara ulio Valence le 9 octobre, le dimanche 9 octobre. Eka kapvatsi changement, ba mkinishiha, eka kapvatsi changement, kapvatsi changement hata pvasa, sho wananyasi walio Maroc, ngwatsingo rilinda toujours, kapvatsi changement raha, ngaridjo hishiliye eka ngapvo changement, ngaridjo hitangaza, inshallah taala, de merdi, e mercredi, e mercredi ndapvo ridjo tangaza fixe, inshallah taala, ze habari za ho mdji wa rementsi ya Maroc. Ze habari za Maroc, ngaridjo zitangaza officiel ye mercredi. Endi ni ridjo kahenda Maroc, ayizo yapvo raha, radja tangaza uka ngapvo changement, kapvatsi changement, yapvo le 9 ngaso harimwa omdji wa Valence, inshallah taala, octobre. Le 23 octobre, ndo usiku wahe le dalao, rendo rahano le dalao, ye ndjizi, ye habatu sauda, itsangano madji ya Zamzamu, nezo pia zifanyilwa udalao, le fanyilwa le dalao rino, ngapvo djo kosomwa dua ndziro, ya dzungu ndziro, rendo ratowe ze mbirilo nizo mozungoni karino le dalao ilo, ngedjo ka le 23 octobre, inshallah taala, harimwa omdji wa Marseille. Lyon, ngedjo ka le 30 octobre, eka kapvatsi changement. Eka ye salle ngiyo na problème le 30 octobre, ngwadjo uridjuliza ze ntsu zinu, ngamdjo mdjulizani, eka ngiyo na problème ye salle, ngwadjo uridjuliza uka ye salle kwadja parisa le 30, sha parisa usiku fulani, ngwadjo uridjuliza. Eka wiparisa ye salle, ndiyo nde le 30, yapvo kapvatsi changement. Sha eka wamba ngapvo problème ye salle, ngwadjo urambia usiku wa hundra ye salle, rimdjulizeni, inshallah taala. Paris, ngaridjo hendelea le 1er novembre, ndo usiku ridjo ka utimizi le dalao ralandisa. Hayina mndru yakaya pvo yadjihisi na ine yatsudjihisi na, lazima afanye attaque yapvo. Hayina mndru yarama hiyo, mndru nafanye hata yatsimzi. Hayina mndru yazwani mba hindru gwagwagwa yarama hiyo na fidjo, nafanye hata besho ange hazini, yende yameye, no yahudhuriye usiku rondo ratimizi le dalao, ili hayina mba hindru itabisho mndru ilawe, inshallah taala. Narifanye hata rihudhuriye le 1er novembre, usiku ya férié djo ka mardi, iridjo ka Paris, inshallah taala, ritimizi le dalao, narende ha wendji, ne yatsuka yapvo, yake yapvo tsena, ngasina programu zindji, na barnamaji zindji, ngaridjo honana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.